Alors, au fait, amerṣun-agi serseɣ-t-id dagi, atan teɣram-d anwa-t, Ɛebdellah ibn Abi, isem-is, Ṣṣerḥ. Wagi d ansax n Muḥemmed, am akka t-id-ɣram ugad yeɣran taṛumit. Yuɣal yeffeɣ-as abrid. Acimi i s-yeffeɣ abrid? Axaṭer ula d netta iḥulfa iman-is, Muḥemmed yeqqar-as aru, ma d-ittṣubbu, ma s-d-ittawi Kabril, isem-is Deḥya Lkelbi, ma s-d-ittawi isefra, d wagi i ten-ittarun. D Ɛebdellah, isem-is Ɛebdellah ibn Saɛd ibn Abi Ṣerḥ. Yuɣal yiwet tikkelt Deḥya Lkelbi yewwi-as-d isefra i Muḥemmed, yuɣal wagi yerna-yasen-d. Yuɣal ayen akken i d as-d-yerna, Muḥemmed yenna-yas akka i d-tṣubb. Dɣa wagi ikcem-it ccek, yenna-yas amek akka i d-tṣubb? Yenna-yas awal-agi nekk i k-t-id-yennan. Yuɣal yettmeslay, yettmeslay ɣef yiman-is, d netta yettruḥu-d ɣur-s Deḥya Lkelbi. Acu seg wakken yeggul deg-s Muḥemmed, ggullen deg-s imeddukal n Muḥemmed, am akka d-teɣram yerwel ar Mekka. Acu imi wagi netta d Ɛutman ṭṭḍen sɣur yiwet tmeṭṭut, du coup d atmaten, netta akked Ɛutman ben Ɛeffan d atmaten imi i ṭṭḍen yiwet tmeṭṭut. Umbeɛd asmi d-yuɣal Muḥemmed 8 snin, umbeɛd seg ihujer, yuɣal-d yeldi Mekka. Yerna ixdem nnefra, axaṭer yeggul deg yemdanen, yenna-yasen lukan ad ten-tafem, am akka i t-id-uran dagi, ɣef les rideaux, ɣef lketta-nni i sburen i Lkaɛba, yenna-yasen lukan ad ten-tafem ckunṭḍen di lketta-nni, ilaq ad mmten. Yerna inɣa-ten. Mmi-s n Ṣṣerḥ-agi, yedda-d gar wigad-nni i d-yenna Muḥemmed ilaq ad mmten. Acu wagi amek yexdem? Yeḥrec, iruḥ s axxam n gma-s, gma-s-agi s twaṭḍa, yeffer dinna. Yuɣal yewwi-yas-t-id i Muḥemmed, Ɛutman mi t-yufa deg uxxam-is ad t-yettraǧu, yewwi-yas-t-id i Muḥemmed, yenna-yas ad as-tsemḥeḍ. Muḥemmed yessusem ddeqs, yemmuqel-it seg uqerru arma d iḍarren, yerna axaṭer yella wanida c'est plus détaillé, dagi s tṛumit ce n'est pas détaillé, mais uɣalet ar ssira nnabawiya s taɛrabt, ad tafem c'est plus détaillé. Muḥemmed ay tezzi udem-is fell-as. Akken i t-iwala netta akked Ɛutman, Muḥemmed yezzi-yas s weɛrur. Umbeɛd yekka-yas si lǧiha dakin, daɣen Muḥemmed yezzi-yas s weɛrur, yugi ad t-immuqel. Umbeɛd yenna-yas Ɛutman, yenna-yas a weddi a Muḥemmed, yenna-yas semmeḥ-as dayenni et tout. Muḥemmed yessusem, yugi ad d-yerr awal, yugi ad d-yenṭeq. Yeqqim, teqqim akkenni tegnit, akkenni, tɛelleq kan gar iger-is, ur acu ad d-ineṭqen ulac. Muḥemmed yessusem. Yuɣal armi d taggara, yenna-yas dayen semmḥeɣ-as. Yuɣal seg yeffeɣ winna, neṭqen-d wigad yellan dinna, wigad iḥeḍren dinna ɣer Muḥemmed, nnan-as, acimi i tessusmeḍ akk annect-nni? Dagi ad tfaqeḍ dagi d ṣṣeḥ belli yessusem aṭas, xaṭer ur ikun yessusem ara aṭas, tili wigad-nni yellan dinna, ulamek i s-nnan a Muḥemmed, acimi i tessusmeḍ annect-agi? Dagi ilaq ad nefhem belli Muḥemmed d ṣṣeḥ yella yessusem ddeqs. Ama ad d-tiniḍ ahat azal n 10 dqayeq. 10 dqayeq ma tettraǧuḍ aṭas. Yerna d acu ay ttraǧun? Ad ttraǧun kan ma d-yini oui neɣ non, ad d-yini ih neɣ meddah. Yuɣal armi d taggara, yenna-yasen-d dayen semmḥeɣ-as. Yuɣal am wen-qqareɣ, am akka s-nnan ṣṣuḥaba, nnan-as acimi tessusmeḍ akk annect-nni? Ha-t-an lǧawab-ines. Alors, lorsque Othman en alla avec Abdullah ibn Sarh, le prophète dit à ceux qui se trouvaient avec lui : n'y avait-il pas parmi vous un homme sensé qui aurait tué cet homme pendant que je gardais le silence ? Yenna-yasen ulac argaz deg-wen d bu tissas ad d-ikkren ad as-d-igzem aqerru am akken ssusmeɣ, ad ttṛaǧuɣ ad d-ikker yiwen deg-wen ad as-d-iwet aqerru. Ad as-d-iwet aɛenqiq ad d-yeɣli uqerru ar tmurt. Yuɣal yenṭeq-d yiwen si ṣṣuḥaba-nni, yenna-yas: "Annaɣ a Muḥenṭeẓ, lukan i yi-d-ɣmizeḍ tili wteɣ-d aqerru-s, tili heggaɣ nekk iman-iw." Acu s-yenna Muḥenṭeẓ? Yenna-yas: "Nekni s lanbiya, nekni s ṛṛusul, ur nesɛi ara aɣmaz n tiṭ. D leḥram fell-aɣ uɣmaz n tiṭ." Umbeɛd ak-qqaren yuɣal Ɛebdellah ibn Abi Ṣṣerḥ-agi, il est devenu ensuite un bon musulman. Acu kan wiyaḍ, wigad ur nesɛi ara tuyat, wigad ur nesɛi ara imḥaddan, wigad-nni d ctaṭḥa. Wigad ur nesɛi ara tuyat, ur nesɛi ara imḥaddan, ur nesɛi ara imawlan, wigad-nni Muḥemmed iqeṭṭa deg-sen. Alors, d acu d-yewwin akk, acu yeǧǧan Ɛebdellah ibn, isem-is Ɛebdellah ibn Saɛd ibn Abi Sarḥ, ay d isem-is complet, yerna di taɛrabt ad tafeḍ isem-is meqqer mliḥ, kter n wakka mliḥ, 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 am akken i s-yenna weɣyul-nni. Alors, tagi si ssira nnabawiya, Ismaɛil ibn Kathir, d-yettwakksen si Lbidaya u Nnihaya. Wigad yesɛan Lbidaya u Nnihaya s taɛrabt, tzemrem ad tafem deg-s wayagi, syenna i d-yettwaddem. Tura ad nruḥ ad nmuqel di Ṭabari. Ad nruḥ ad nmuqel tarix Ṭabari, acu d-yenna. Ad naf la même histoire, ara naf, bien sûr. Ugad yeɣran taɛrabt, ad ken-ǧǧeɣ ad teɣrem s ttawil, neɣ xedmet les captures d'écran. Wagi si tarix Ṭabari. Iwakken ad s-tɛawdem i teḥkayt-agi d-ɣram s trumit, ad s-tɛawdem s trumit, s taɛrabt, acu si Ṭabari, mačči d Ibn Kathir. Akka kan, ulac anwa ad d-yinin ad teskiddibeḍ, neɣ ceci, neɣ cela. Ok? Alors, am akka d awen-d-nniɣ ar taggara, في عهد النفرين سماهم أمر بقتلهم وإن وجدوا تحت أستار الكعبة، منهم عبد الله بن سعد بن أبي صرح بن حبيب بن جذيمة بن نصر بن مالك بن حسن بن عمار بن لؤي. وإنما أمر رسول الله بقتله لأنه كان قد أسلم فارتد مشركا. المرتد يقتل. ففر إلى عثمان وكان أخوه من الرضاعة، فغيبه حتى أتى به رسول الله بعد أن أظمأن أهل مكة، فاستأمن له رسول الله، فذكر أن رسول الله صمت. Ad qqaren صمت صمتا طويلا. ثم قال: نعم. فلما انصرف به عثمان، قال رسول الله لمن حوله من أصحابه: أما والله لقد صمت ليقوم إليه بعضكم فيضرب عنقه. فقال رجل من الأنصار، amek ad ɣreḍ wagi? فهلا أومأت، أومأت إلي، أومأت. فهل أومأت إلي يا رسول الله؟ قال: إن النبي لا يقتل، neɣ لا يقتل بالإشارة. Kunwi teɣram taɛrabt, nekk ur ssineɣ ara ad ɣreɣ taɛrabt. Umbeɛd, ad teɣrem nnefra yexdem, ha? Muqlet imdanen akk yenɣa. Attan la liste, elle est longue. Xedmet les captures d'écran, umbeɛd zoomit. Ad teqqarem akka: بعث رحمة للعالمين، أشرف المرسلين. Ax ad teɣreḍ, ad teɣreḍ ɣef yiman-ik. Ečč. Ečč i wakken ad s-tixreḍ, ur tezziḍ ad d-tiniḍ belli d ṛṛeḥma. Anda tella ṛṛeḥma dagi? Acu kan, am akka awen-d-nniɣ, wigad-agi yenɣa akk ulac atmaten, mačči d atmaten s twaṭḍa, ur sɛan ara atmaten s tegmat, s ubabat, s uyemmat, ulac tuyat, wigad-nni ulac, wigad-nni d agzam. Wagi imi d Ɛutman i d as-t-id-yewwin, yerna yella itmesxir fell-as, yella yeqqar i yimdanen, Muḥemmed d Ǧebril-agi d-ittṣubbun fell-as, ula d nekk ittṣubbu-d fell-i, axaṭer nniɣ-as, ttbeddileɣ-as awal. Ttbeddileɣ-as awal di Leqran, yeqqar-iyi-d swaswa. Mi s-t-id-ɣriɣ, ad yi-d-yini swaswa, or que netta ibeddel-as-t. Acimi ur t-yenɣi ara? Yerna yettaxer i ddin, yerna yerwel ar lkuffar, yerwel yuɣal ar Mekka. Yerwel-d si Lmadina, yerwel-d ar Mekka. Acu kan, acu yakk i d-yewwin ayagi yakkelli, ay t-id-yewwin, acu kan, ad ternum ad teɣrem ciṭṭaḥ. Xedmet les captures d'écran. Ha-tt-an ṛṛeḥma. Anda tella ṛṛeḥma dagi? Ulac ṛṛeḥma dagi. Muḥemmed ulac ṛṛeḥma. Muḥemmed, c'est un criminel. Tout simplement, c'est un criminel, umbeɛd keččini qqar-iyi-d بعث رحمة للعالمين. Tumneḍ بعث رحمة للعالمين. Acu kan ma teqqareḍ akkagi s wallen-ik, ulac ṛṛeḥma, ur tettafeḍ ara ṛṛeḥma. Ulac. C'est dommage. C'est dommage pour vous, ulac ṛṛeḥma. Kunwi teqqarem Muḥemmed-agi d ṛṛeḥma, or que ma teɣreḍ tiktabin-agi akk uran fell-as, ulac ṛṛeḥma, ur ẓriɣ ara ansi d aɣ-d-tewwim ṛṛeḥma-agi. Anida tella ṛṛeḥma ass-a, aql-iken di teɣram tili, vous n'oserez jamais dire ce mot. Umbeɛd bac plus 5. Daɣen zemreɣ ad d-ma notre, daɣen, quelqu'un avec lequel j'étais en contact, il m'a contacté ceci. Ad s-temmeslayeḍ akka, ad k-d-yettarra akka. Ulac, ulac. Umbeɛd ad k-d-yawi, ad k-yini, il y a un scientifique américain, Maréchal, ceci Thompson, a gma ɛzizen, a gma ɛzizen. Le scientifique-agi, neɣ le physicien-agi, neɣ le biologiste-agi, neɣ wagi i k-yennan belli Muḥemmed yewwi-tt-id nnican, ha? Axaṭer acu akk i d-yewwin awal-agi akk, acu i d-yewwin akk tiḥkayin-agi? D wagi. Lmuminin. L'aya 14 من سورة المؤمنين. Les croyants, le verset 4, le chapitre Les croyants. Alors, smuquleɣ, qelbeɣ di tafasir, ad fehmeɣ amek akk fehmen, soi-disant, inselmen ass-agi, ak qqaren les scientifiques américains, ils ont approuvé belli akka, belli akkagi, les étapes-agi, swa, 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 swa. Mais arrêtez vos conneries. I tafasir Muḥemmed, acu asen-txedmem? I tafasir n Muḥemmed-nwen, acu ad asen-txedmem? Yerna, init-iyi-d anwa-t wagi le scientifique-agi i yesteɛṛfen s les étapes-agi, belli y a que Muḥemmed au 6e siècle, hein, belli il peut pas Muḥemmed au 6e siècle, ma yella c'était un homme ordinaire, jamais il aurait pensé, jamais il aurait deviné belli akkagi les étapes-agi swaswa. Netta, soi-disant maréchal, il s'appelle comment, Thomson, soi-disant, netta, il a avoué belli lukan d netta i yellan di le 6e siècle, mbaɣir akk tamusni-ines, jamais ad tt-id-yawi, am akka tt-id-yewwi Muḥemmed di nnican. Acu kan, ur d aɣ-d-tennam ara ma yella le scientifique-agi, ma yella est-ce que yesṭel aqerru-s bura zéro, iruḥ iḥuǧǧ-d. Yerna yenna-d ccahadatayn, yerna yuɣal yettuẓum, yerna yuɣal d ineslem. A bac plus 5. Yenna-d uscientifique. I uscientifique-nni d-yennan, yuɣal d ineslem. Neɣ tuɣalem akk d Ccix Zendani. Axaṭer Ccix Zendani i d awen-d-yewwin axeṣṣar-agi. Asmi akken ad ttxelliṣen, ad ruḥen, un scientifique bidon, merdique, i yesɛan, peut-être, je sais pas, une situation qui vit mal neɣ acu, ad ruḥen ad s-fken iṣurdiyen, ad s-inin ini-d. Umbeɛd ad s-xedmen, xedmen des interviews. Swaswa, yani, acu awen-d-qqareɣ akka, tenwim d lekdeb. Ruḥet kan sur Google ad tafem. Amek i xeddmen ṣḥab lqaṭar-agi, ṣḥab l'Arabie Saoudite. Ad d-invitin des scientifiques, nihni ad d-heggin à peu près des questions, ad t-yeǧǧen scientifique-nni ad d-yini ayen akken bɣan ad d-yini. Umbeɛd nitni ad xedmen akk des coupures, ad fken lewhi nniḍen i wayen akken i d-yenna. Tagi umi qqaren tarbaɛt n zzendani. Acu kan tura nekk ad uɣaleɣ s awal-agi, ad uɣaleɣ ɣer lmufassirin imeqqranen. Mačči ɣer Jean-Jacques. Ad waliɣ acu d-yenna Ṭabari, axaṭer Ṭabari yenna-yi-d acu d-yenna Muḥemmed. Ad uɣaleɣ ɣer Ibnu Kathir, axaṭer Ibnu Kathir yenna-yi-d acu d-yenna Muḥemmed. Yenna-yi-d amek i tt-id-ifesser Muḥemmed. Yerna ma yella uɣaleɣ ɣer lversi-agi akka yella, il est où l'ovule, anda tella tmeṭṭut? Ad nuɣal ɣer tafasir d aserwet. Tafasir n Muḥemmed s timmad-is. Alors, nekk bɣiɣ kan ad fehmeɣ, bɣiɣ ad fehmeɣ dagi kra n lehdur, ruḥeɣ ar tafasir. Acu uqbel ad nruḥ ar tafasir, nezmer ad nruḥ ar asbab n nuzul. Asbab n nuzul, ad nwali acu d-nnan asbab n nuzul di lversi-agi. Alors, anwa d-yennan, bien sûr, anwa d-iqqaren toujours, Ɛumar ben Lxeṭṭab. Attendez un instant. Ax ad teɣreḍ. Awal-agi n فتبارك الله أحسن الخالقين. Awal-agi n تبارك الله أحسن الخالقين. Gloire à Allah, le meilleur, hein, des créateurs, au pluriel. أحسن الخالقين. Tura ad nwali الاختلاف الكبير عند المفسرين. Heggaɣ-ak-d un bon paquet dagi, ok? Acu kan ad nuɣal ar asbab n nuzul. Alors, Ahmed ibn Muhammad ibn Abdullah al-Hafz a cité que Omar ibn al-Khattab, ɣer, qu'Allah l'agrée, avait dit : mon avis coïncida avec la révélation. Mon avis, hein, mon avis coïncida avec la révélation. Acḥal iberdan? Quatre fois. Alors, awal-agi n dagi, di la version-agi, awal-agi n تبارك الله أحسن الخالقين, d Ɛumar ben Lxeṭṭab i d as-t-id-yennan i Muḥemmed, neɣ yella wayeḍ-nni, xaṭer il y a plusieurs versions. Yella daɣen isem-is winna nniḍen, Muɛad ibn Jabal. Neɣ rajulan. Trois versions i yellan. Ana rajul-nni anwa-t, d wagi d-nwala amezwaru-agi d-nwala. Ibn Sarḥ. Aya, capture d'écran. Mon avis coïncida avec la révélation quatre fois. Ɣer. Ah, nous avons transformé en toute autre création. D'où je dis, wagi d Ɛumar ben Lxeṭṭab ay yettmeslayen, d'où je dis, d annect-nni i yi-yeǧǧan nniɣ-d, تبارك الله أحسن الخالقين, le meilleur des créateurs, des créateurs. Aṭas iṛebbiten i yellan. Allah, d netta i d le champion gar-asen. Acu, anwa d-yennan awal-agi? D Ɛumer ben Lxeṭṭab. Ass-agi, anida yella wawal-agi? Atan di Leqran. Yerna, ma yella tebɣam ad tnekrem, mačči d Ɛumer i d-yennan akkagi, sfehmet-aneɣ-d awal-agi, أحسن الخالقين. الله أحسن الخالقين. Deg waṭas yid-sen. Ɣef wawal-agi yekker uhetwir, اختلاف كبير. Anda tella tidet? Ma ara ɣreɣ tura tafasir n wawal-agi, nekkini ur t-fhimeɣ ara weḥd-i. Ad ruḥeɣ ɣer tafasir n Ṭabari, ad afeɣ ay d-iqqar akka. Ad ruḥeɣ ɣer tafasir n wayeḍ, ad afeɣ ay d-iqqar akka. Yerna mxallafen akk way gar-asen. Anwa i d tidet, anwa ara amneɣ? D kečč? D kečč a bac plus 5. Neɣ d les scientifiques-agi, ad teqqarem scientifique. Ah, les scientifiques, ils approuvent. Umnen acu yellan di Leqran. Acu kan ad ttmettaten d les athées. Ha? Umnen acu yellan di Leqran, acu ttmettaten d les athées neɣ d les chrétiens. Ax ad teɣreḍ s tɛerbubt, kečč teɣriḍ taɛerbubt. Ad sweɣ ciṭ n waman. Ah, usan akka wigad yeɣran, ah. Tura nekk ssarameɣ, rien que le verset-agi, ssarameɣ tekfam leqraya, ur d-rnuɣ une minute, ad teɣrem s tɛerbubt. Nekk a wi d-yufan ad d-yali un médecin, ad d-iɣer ayagi s trumit, akka d-yenna Allah, atan yella s trumit, ad aɣ-d-yini dɣa ma yella akka. Ma yella nous avons revêtu les os de chair, hein? Anda yella yiɣes? D iɣes ay d aneggaru. Mačči d iɣes ay d amezwaru i wakken ad t-yessels s weksum. Non. Déjà ar tazwara, ulac akk iɣes. Yerna tura nuɣal ar teḥkayin-agi n 40, tura wen-d-fkeɣ tafasir, ma zemren ad d-alin imusnawen, axaṭer nekk akken i d awen-d-nniɣ, i d awen-d-qqareɣ, ur ɣriɣ ara, a wi d-yufan ad d-alin akkagi, xerṣum ma nesɛa zzher akka ad d-yali un médecin, ad aɣ-d-yini dɣa ma yella d ṣṣeḥ akkagi, anda yella umkan n tmeṭṭut akk di ccɣel-agi. Yerna ad nuɣal ar tafasir n Muḥemmed. Alors, acḥal n tektabin? Tlata. Ad nuɣal ar, ur ẓriɣ ara acu yellan dagi, أسباب النزول. Alors, المراجع والمصادر, Agawa ur yettmeslay ara si lǧib-is, wigad i k-yeqqaren Agawa teskiddibeḍ, non, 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 non. Ini-yi-d, wagi yeskaddeb. Kkes awal-agi seg yiles-ik, Agawa yeskaddeb. Kkes-it seg yiles-ik, ḍumm-it seg yiles-ik. Ṭṭef-as tamacint n lbaṭaṭa i yiles-ik, kkes awal-agi Agawa yeskiddib. Qqar-d s yiɛefsawen, qqar-d Agawa ildi-d tiktabin, neqqar-d s wallen-nneɣ. Ma d awal-agi Agawa yeskiddib, neɣ il interprète les choses à sa façon, neɣ à sa sauce, kkes-it seg yiles-ik. Ne l'utilise plus comme argument. Qqar-d, par contre, qqar-d Agawa ildi-d tiktabin, il nous fait lire. Tanemmirt, ṣaḥitun. Limer d lebɣi, rien que ça, rien que ça, normalement c'est poubelle. الناسخ والمنسوخ. Limer d lebɣi, dɣa d wagi akk, wagi d tagi akk la conviction ad k-yeǧǧen bla teǧǧeḍ akk tineslemt-agi. الناسخ والمنسوخ. Ṛebbi yettmeslay, yettuɣal deg wawal-is. D wagi d lmeɛna-s, ay atmaten iqbayliyen, s yiɛefsawen, ma teslem awal-agi n الناسخ والمنسوخ, ẓret kan belli ak-qqaren Ṛebbi yettmeslay, yettuɣal deg wawal-is, yettgalla, iḥennet. D wagi i d nnasikh walmensux. Ma tsellem awal-agi s yafsawen, s kra n win ur nefhim ara awal-agi nnasikh walmensux, lmeɛna-s s teqbaylit, Ṛebbi iqqar-d imeslayen, ittuɣal deg wawal-is. Ha-t-an acu mi qqaren nnasikh walmensux. Win ad awen-d-yinin lekdeb, ad d-yali, ad aɣ-d-yini d lekdeb. Acu kan ur tettut ara ad nettmeslay ɣef win ixelqen kullec, f win ixelqen s kra yellan. Ittmeslay, iḥennet, ittgalla, iḥennet. Yeqqar-d imeslayen, il donne une parole, il la reprend. Une fois qu'il l'a donnée, il la reprend. Xdem les captures d'écran. Win i d-imeslayen akk deg-k, ini-as ad teɣreḍ. Lekdeb ulac. Ha-t-an Ɛumer ben Lxeṭṭab, s yafsawen ḥefḍet, ẓret belli mačči siwa Muḥemmed, f aygi d-ittṣubbu lweḥy, ittṣubbu-d ɣef kra imeddukal-is. Yiwen deg-sen d Ɛumer ben Lxeṭṭab. Ok. Ad nwali tafasir n Muḥemmed. Alors, dagi i ssarameɣ, ma yella yezmer, wagi d tafasir n Muḥemmed. Rapporte que l'envoyé de Dieu, le véridique et digne de foi, a dit : Chacun de vous doit demeurer 40 jours dans le ventre de sa mère, à l'état de goutte de sperme. Il reste ensuite à l'état de caillou de sang pendant un temps égal, 40 jours, nniḍen, hna 80, 80, puis à l'état de morceau de chair pendant une même durée, 40 jours, nniḍen, hna 120 jours. Après cela, on envoie vers le fœtus un ange avec ordre de noter ces quatre choses, hein, sa subsistance, le terme de sa vie, s'il sera malheureux ou heureux. Tafasir n Muḥemmed, laya 14 min surat Lmuminin. Tafasir n Muḥemmed. Alors, twalam, 40, 40, 40, 120 jours. Est-ce que yezmer ad yali un médecin ad aɣ-d-yefk à 3 mois, neɣ ruḥet sur Google qelbet, xedmet l'évolution du fœtus, neɣ amek ad nini? Walit-d, walit-d, est-ce que llan 40 jours, 40 jours, 40 jours? Acu, il y a des professeurs américains, hein, i d-yennan swaswa. Des professeurs américains nnan-d swaswa akka. Ɣer, ɣer a bac plus 5. I tura, anwa ara amneɣ, d tafasir n Muḥemmed neɣ d tafasir-agi-inek, neɣ uscientifique-agi? Muḥemmed ur yeẓri ara acu d-yenna. Ahat anwa ma yella amédecin aɣ-d-ikonfirmin tafasir-agi n Muḥemmed. Tafasir n Muḥemmed. Qubel-it neɣ eǧǧ-it. Alors. C'est un ami a gma ɛzizen. Nniɣ-awen-d iḍelli. Anta taktabt i d-yennan akka? Lḥafiḍ Lkabir, Ibnu Kathir. Ax ad teɣreḍ kan acu yellan di tafasir-inek, ad tissineḍ acu yellan di tafasir-inek. Iwakken kan ur teskiddibeḍ ara, ur s-teqqareḍ ara agawa yeskiddib. Kkes awal-agi seg imi-k, ur d-qqar ara agawa yeskiddib. Ini-d agawa ildi-d tiktabin, neqqar-d s wallen-nneɣ. Alors, ma yella neḥseb ay atmaten, 40 et 40 et 40, ça fait 120 jours. Muḥemmed, ad k-yeqqar alma 120 jours i d-ittruḥu Ǧebril, ittcuffu-ten. Ur ẓriɣ ansi ten-ittcuffu, ittcuffu-t, ittcuffu lfitus-nni, ينفخ فيه الروح. A bac plus 5, anwa i d aɣyul? D nekk neɣ d win i d-yennan akka? Ad teqqareḍ, a wi d-yufan, a wi d-yufan a ssiɛqa. Lukan ssneɣ ṭṭbib ad as-ssiwleɣ. Alors, xedmet les captures d'écran, ceggɛet-ten au message ma tesɛam imeddukal-nwen d ṭṭebbat, xas ulac-iten di siridat-agi, il n'est pas trop tard, 22h30, mazal-it ur ɛad yeṭṭis. Ini-as ma akka, ad ak-d-iceggeɛ un message ad ak-d-yini amek. On passe à autre chose. S tɛerbubt. Alors, après 120 jours, 120 jours, seg ara ɛeddin 120 n wussan, umbeɛd yettruḥu-d Ǧebril, نفخ الروح. Ax ad teɣreḍ s wallen-ik. Acu kan ur neẓri ara, ha? Wa neɣ wa, anwa ara awiɣ nekkini? Nekkini qui est neutre, ur ẓriɣ ara, bɣiɣ ad issineɣ. Anwa ara awiɣ, d wa neɣ d wa? نبت الشعر neɣ نفخ الروح? Après 120 jours. Acu yeḍrun après 120 jours? D نبت الشعر neɣ نفخ الروح? Lqurṭubi, tafasir Lqurṭubi, ax ad teɣreḍ. Xedmet les captures d'écran. Tafasir Lqurṭubi. اختلاف كبير. Axu taqerru-k. فلما نزلت قلت، anida akkenni? قلت أنا تبارك الله أحسن الخالقين، فنزلت. Ad teqqareḍ akkagi. ويروى أن قائل ذلك معاذ ابن جبل، ur neẓri ara ma d Ɛumar ben Lxeṭṭab, neɣ d rajulun, neɣ d Muɛad ibn Jabal umi d-teḍra, neɣ d Ɛebdellah ibn Abi Sarḥ. وبهذا السبب ارتد، وبهذا السبب ارتد. D wagi kan i iṣeḥḥan. Ur illi d Ɛumar ben Lxeṭṭab, ur illi d Muɛad ibn Jabal, d wagi i iṣeḥḥan. Nekk ma sxedmeɣ aqerru ad d-ffɣeɣ d wagi i iṣeḥḥan, axaṭer wagi rnan-as-d une très bonne raison. وبهذا السبب ارتد. Acimi? Axaṭer d netta i d as-d-yennan تبارك الله في أحسن الخالقين. Yuɣal Muḥemmed mi s-yenna ɛawed-as-d i lversi-nni, yeɣra-as-tt-id, ur d-isedda ara تبارك الله أحسن الخالقين. Muḥemmed yenna-yas, a Ɛebdellah, i تبارك الله أحسن الخالقين, anida yella? Winna deg uqerru-s kan, yenna-yas amek, awal-agi nekk i k-t-id-yennan, amek? Yenna-yas, هكذا نزلت، هكذا نزلت, rnut, rnut wawal-nni acek-it. ذلك عبد الله بن أبي سرح، وبهذا السبب ارتد. آت بمثل ما يأتي. محمد. آت بمثل ما يأتي محمد. Alors ذلك عبد الله بن أبي سرح، وبهذا السبب ارتد وقال: آت بمثل ما يأتي محمدكم. وفيه نزل: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيئا، ومن قال سننزل مثل ما أنزل الله. Hat ma tafeḍ asbab nnuzul n aya-agi, ad tafeḍ daɣen di Ɛebdellah ben Abi Sarḥ. Ruḥet ar aya, ruḥet ar asbab nnuzul, Lanɛam 93, ad tafem asbab nnuzul-ines, ad tafem daɣen d wagi ay d ssebba-s. Mačči axir akka, ma teqqareḍ tiktabin, ad teẓreḍ acu yellan, ur testeɛtuɛeḍ ara, ad tettixreḍ i usteɛteɛ. C'est bon, txedmem akk les captures d'écran, i wakken ad tecfum. Yerna mazal ur ad fhimeɣ kini anwa-t aḥsanu lxaliqin-agi. Anwa-t le meilleur-agi des créateurs. Alors, wagi d tafasir Lqurṭubi i d-nenna. Ad nruḥ ar tafasir n Ṭabari. Acu d-yenna Si Ṭabari? Ibn Jarir Ṭabari. Yenna-d aṭas. Ax, ax ad teɣreḍ. Ɣer akk ayen yellan. Akkagi ma yella un médecin ad aɣ-d-yessiwel, ad aɣ-d-yessefhem. Anda yella yiɣes? Anda yella yiɣes? Ṣṣebyan mi ara d-ilal, ur ad ikfi yiɣes deg-s, mazal-it akk d agergis. Anda yella lɛaḍam dinna, anda yella yiɣes dinna, tmesxirem fell-aneɣ, tettarram d iɣyal. Ax tura twaliḍ lixtilaf ccadid. قال بعضهم، قال بعضهم, ils sont pas sûrs, ur ẓran ara, بعضهم. قال بعضهم وقال بعضهم. Acu kan, ilaq ad teẓrem srid-agi, xedmeɣ-t-id kan, axaṭer, entre parenthèses, limer d lebɣi, ass-agi ad nkemmel Muḥemmed akked zzwaǧ-is akked Xeddiǧa. Ad nẓer Saɛid Buyziri-nni i ɣ-d-iqqaren, Xeddiǧa ur tessin acemma, Xeddiǧa ur teẓra acemma. Acu kan tura aql-aɣ di nefx ṛṛuḥ, nefx ṛṛuḥ. Après 120 jours, le fœtus pendant 120 jours, il est inerte, yemmut. Arma 120 jours i d-ittruḥu Dda Ḥya Lkelbi, puf, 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 ad t-icɛel ama tecɛel times. Ul-nni amezwaru, ul-nni amezwaru, winna ur d-imeslay ara akk fell-as Lqur'an-agi-inek. Nefx ṛṛuḥ, nefx ṛṛuḥ. Teqqarem akka listiɛtaɛ, hein, 120 jours. Le fœtus pendant 120 jours, ulac. D amerṣun kan n weksum. Arma 120 jours, 40 fi 40 fi 40, ad iruḥ, yettruḥu Dda Ḥya Lkelbi, yettcuffu-yas-tt. Uf, uf, akkagi ad s-yefk ṛṛuḥ. Atan daɣen nufa-t-id. Ha, بعضهم يقول نبت الشعر وبعضهم يقول نفخ الروح. Nekk ur neẓri ara d acu i d tineslemt, ur ssineɣ ara anwa ara xtireɣ deg-sen, d نبت الشعر neɣ d نفخ الروح a Ṭabari. A bac plus 5. Neɣ d wagi, الخلق الآخر بعد خروجه من بطن أمه بسنه وشعره. Neɣ d wagi, سوى شبابه, neɣ شبابه. Ha? Acḥal les avis, anwa i yelhan deg-sen? Ur ssineɣ ara ad ɣreɣ taɛrabt. Acu kan, cfu kan, nefx ṛṛuḥ, nefx ṛṛuḥ, nefx ṛṛuḥ. اختلاف أهل التأويل في التأويل ذلك، فقال بعضهم معناه فتبارك الله أحسن الصانعين. I tura daɣen ṣṣaniɛin-agi daɣenni, deg wacḥal yid-sen yellan a ssiɛqa? Meḥsub atan yella kra ibeddlen. أحسن الخالقين neɣ الصانعين, c'est la même chose. Mačči d win i d-yewwin bati, ay d-yewwin bati, deg wacḥal yid-sen yellan. Atan daɣenni, atan daɣen d Ɛisa ben Meryem, الذي يخلق، كان يخلق. Aḥeqq Ṛebbi ay atmaten, ha? Aḥeqq Sidi Jebril. Aḥeqq Dda Ḥya Lkelbi, ara tebɣuḍ ad tewteḍ aqerru-k ar lḥiḍ. Atan daɣen un troisième avis, لأن Ɛisa, d acu i d lmeɛna-s تبارك الله أحسن الخالقين, tura Ɛisa netta akked Ṛebbi, tella la concurrence gar-asen. Yuɣal yenna-d Ṛebbi d nekk i d le meilleur ɣef Ɛisa, d nekk, d nekk, d nekk. Mačči d Ɛisa i d le meilleur, d nekk. Hat, hat-an teḥkayin-nwen. Hat-an tmucuha yellan di tektabin-nwen. Ce n'est pas Aïssa le meilleur, c'est moi le champion. Hat acu yellan di tektabin, siwa s tɛedda. I tura ansi d-tewwim les convictions-agi-nwen, a les bac plus 5? Anwa le scientifique-agi yumnen s ccɣel-agi yuɣal d ineslem? Anwa? Citez-nous des noms. Init-aɣ-d ismawen. Anwa-t le scientifique-agi i yesteɛṛfen yerna yuɣal d ineslem? Yerna iruḥ iseṭṭel aqerru-s, iruḥ yewwi les draps akked-s, iruḥ ixdem ṭṭawaf, iḥuǧǧ-d. Zik-nni yella d aḥraymi, umbeɛd yuɣ-d isem. Yerna yenna-d ccahadatayn, yerna yettuẓum, yettẓalla lxems lawqat. Anwa-t le scientifique-agi Amerika? Neɣ imi d-yenna yiwen, oui, j'avoue, j'avoue, Mohamed, au 6e siècle, il était intelligent. Netta i d-yennan akka, ixemmem akkagi, oui, il était, oui, oui, ça va. Mais de là à dire belli d Rebbi i d-yennan, mais arrêtez. Umbeɛd, ameddakel-agi-nneɣ ceggɛeɣ-as, nniɣ-as, a gma ɛzizen, yella yiwen 10 leqrun uqbel Muḥemmed, ha? Imeslay-d akk ɣef lecɣal-agi, Muḥemmed ur sɛiɣ d acu yeɛni i d-yewwi d ajdid, xas ulamma d wagi ur tt-id-yewwi ara di nnican, acu? 10 leqrun i iferqen sin-agi yergazen, ha? Devançant Aristote et Hippocrate, un philosophe grec peu connu du nom d'Hippone de Crotone fait une première, hein, fait une première. 10 leqrun uqbel Muḥemmed, fait une première description des étapes de développement de l'embryon humain. Xas ulamma ur tt-id-yewwi ara di nnican, 10 leqrun uqbel i yella yiwen isem-is Hippone, ha? Ixemmem-as akk i tigad-agi. Alors 10 leqrun, aṭas akk n wayen akk n yergazen akk i d-yewwḍen, ahat wwin-d akk kul yiwen, yerna-d tikti-s, yerna-d tikti-s, yerna-d tikti-s, armi d-tewweḍ tikti ar Muḥemmed. Acu ma yella tebɣiḍ ad s-terreḍ ccan i Muḥemmed imeslay-d ɣef l'embryon, eh ben, err-as ccan i wagi. D wagi i t-yezwaren. Neɣ d wagi i iṣeḥḥan, anda yella? Anda yella, anda yella, anda yella, anda yella? Alors. Tafasir, tafasir, tafasir. Aha, ad nexdem la comparaison akked wagi. Aha, san akka. Aha, san akka ad ken-id-nwali. Aha, tafasir n Muḥemmed. Acimi ur d-imeslay ara ce qui se passe dans le ventre de la femme, l'ovule et tout? Acimi ulac akk? Anda tella la précision? Ha-tt-an la précision n Muḥemmed, ha-t d Ǧibril. Ax ad teɣreḍ a ssiɛqa, ur steɛtuɛ ara fell-aneɣ. Acu ur ttkellix ara f yiman-ik, ha? Ax ad teɣreḍ. 10 leqrun uqbel Muḥemmed, yella wergaz i ixemmen i ccɣel-agi, qui s'est intéressé à ce phénomène. Mačči d Muḥemmed ay d amezwaru. Yerna même Muḥemmed-agi, ur tt-id-yewwi ara di nnican. Yerna ceggɛeɣ-as umeddakel-agi, ceggɛeɣ-as, nniɣ-as, ya weddi, nniɣ-as, tu prends en considération les 10 siècles qui séparent les deux hommes. Ma yella ad s-terreḍ ccan i Muḥemmed, err-as-d, ad k-yeqqar, yenna-k, je n'ai rien trouvé. Je n'ai rien trouvé sur Hippone. Amek t'as rien trouvé sur Hippone? Qqnet waldi-k, qqnet! Bac plus 5. Allô, allô. Allô. Azul a weltma, azul yis-m. Azul. Azul. Azul a weltma. Amek telliḍ, ça va? Aql-aɣ ddeqs-nneɣ, aql-aɣ ad nettqeṣṣir daɣen ass-agi nestufa. Akka, ah oui. Ila, voilà, nekkni nweɛɛed. Eh ben, c'est très bien. Apparemment, t'as fait des petites recherches. Ah oui, ẓriɣ nekk ur d-ssawaleɣ ara chaque fois, mais ma sawaleɣ ad d-siwleɣ, safi sɛiɣ acu ara d-iniɣ. Atan wawal, atan wawal ɣur-m a weltma, ini-t-id akk. Sɛiɣ d acu, bah, akken i k-nniɣ à chaque fois, ttbata. Kan ad zhir. Alors, xemmeɣ aṭas les recherches, dɣa comme par hasard, ass-agi ɛetreɣ-d, dɣa ɣef wayagi d-hedreɣ akkagi ɣef zzwaǧ n Amina et tout, ɣef zzwaǧ-nni-ines. Oui. D'ailleurs, ufiɣ-d comme quoi, ata la tenniḍ-d comme quoi yeqqim tɛebbuḍt n yemma-s 4 snin, u yeqqar ɛamayen, u yeqqar, wiyaḍ qqaren-ak yeqqim tɛebbuḍt n yemma-s comme am les bébés nniḍen, comme les fœtus nniḍen, normal. Alors, zgelli, déjà acḥal ayagi mi ttnadiɣ, après ufiɣ-d, d'ailleurs, llan les captures d'écran i n-ceggɛeɣ. Nufa-d belli tamezwarut, win mačči d baba-s. Ɛebdellah. Nnan-ak, ah, voilà, Ɛebdellah mačči d baba-s, parce que nnan-ak, wi yeqqar-ak yemmut ɛamayen uqbel, wi yeqqar-ak yemmut 4 snin avant. Ur neẓri ara. Voilà. Justement, kan ta dagi nnan-d, tufiɣ, yenna-yak, après, akken i s-tenna Ḥnifa deg wawal-is, yenna-yas, takucit après lmut n winna. Après, fkan-as-t ɣef yisem n wergaz-nni, isem-is n N Ɛebdellah. N Ɛebdellah. Alors que, i wakken ad kamuflin taswiɛt, ilma ka ussan-nni, qqaren-ak un fœtus yettɣima 4 ans tɛebbuḍt n yemma-s. Chaque année, acu ara yedéveloppi wudem-is. Juste i wakken ad ṣṣren lɛar-nni, parce que llan, d'après, zeɛma baba-s-nni, d la famille meqqren di Qurayc. Yenna-yak ولما مات عبد الله بقيت أمينة بلا زوج ولا زواج. Akka. Yenna-yak والمفروض أنها قد حملت بمحمد قبل موت زوجها. Yenna-yak, mais après nettat Amina, deg mi yemmut wergaz-is, أنجبت محمد، ومن الطبيعي أن يكون محمد mmi-s leḥram, akken qqaren, mmi-s, mmi-s n zina, mmi-s n zina. Voilà. Mmi-s n zina. Yenna-yak après, ssira-nni, deg wannect-nni akk, ssufɣen-d imir comme quoi tameṭṭut tettɣima 4 ans i wakken ad d-terbu, chaque année bébé-nni, acu ay yettdéveloppin deg-s, ama yelḥeq 4 ans, après ad d-ilal. Après, deg wasmi zeɛma yeqma, change la grossesse n tmeṭṭut. Alors, tagi, ticcam ara akk leɛqel. Akken i k-nniɣ deg wawal, lekdeb. Après, ɛawdeɣ les recherches nniḍen, ufiɣ belli, ufiɣ-d anwi d baba-s n Muḥemmed, finalement, d Waraqa ben Nufel. Balak d Waraqa, balak d Buḥayra. Buḥayra, justement, xaṭer tura, ufiɣ-d aṭas n leḥwayeǧ, d'ailleurs, ceggɛeɣ-ak-in capture d'écran. Ufiɣ-d belli tamezwarut, d Buḥayra-nni d baba-s. Xaṭer tura, Buḥayra-nni akked Nufel, d nitni i yesseɣren Muḥemmed ssira-nni akk amek ara yexdem. Eh, bah oui, bah oui. Axaṭer tamezwarut tella Xadiǧa, tella temyussan yid-s. Netta d Nufel. Yenna-yak tazkiya Waraqa ben Nufel, i tilmid Muḥemmed, yella d l'élève-ines. D netta i s-yesteɛlmen, i s-yesḥefḍen akk acu ara yexdem, i s-yehdren ɣef nnubuwa, i s-yuqmen. Nnan-ak yettceggiɛ-as-id winaten ɛla hay'ati xalq. Ccɣel, Buḥayra-nni yettceggiɛ-as-id ɛla hay'ati xalq. Deg imi d'ailleurs nettat, d'ailleurs, semmeḥ-iyi kan a weltma, ma akken i d-tenna asmi d-yuli Muḥemmed, yella wawal-agi belli teffeɣ-d tafat si tɛebbuḍt-is. Justement. Cacɛan lqusur n Busra. Ala, nnan-ak ayɣer bdat, am akken i twala tafat-nni teffeɣ-d cacta i tɛebbuḍt-is, ayɣer nnan-ak d Busra i twala i Ccam? Acuɣer mačči d ayen nniḍen? Acuɣer mačči d Mekka? Acuɣer mačči d Madina? Acuɣer dinna? Parce que Buḥayra din i yettɛici. Swaswa. Nettat Amina temlal yid-s dinna, myussanen déjà. Nnan-ak Buḥayra-nni i d baba-s. Yenna-yak umbeɛd, nnan-ak, umbeɛd yemlal netta d Xadiǧa, Nufel n Waraqa-nni, mlalen akk, nutni i ixedmen complot, comme quoi Muḥemmed-agi-nni, ad t-id-sbegnen d nnabi. Axaṭer Waraqa yeɣra tihudit, yeɣra Nnaṣara, yeɣra, Yella d aṭerǧaman. Yella d aṭerǧaman, yella yettaru. Voilà, yella d aṭerǧaman. Yenna-yak syin, yenna-yak asmi akken i d-terba Amina, tceggeɛ-as i Buḥayra, tenna-yas aql-iyi ǧǧiɣ-ak-id aqcic. Ilul mmi-k. Voilà, ilul mmi-k. Voilà. Tura ad testeɛrfeḍ yid-s. Yenna-yak, mačči aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, mačči d yiwet ak-id-ɣreɣ akkagi tura. Finalement, acu i d-ufiɣ, Nufel-nni i t-iseɣren. Ah bah oui. I t-yeqmen. Après, iceggeɛ-as-t i Buḥa. D'ailleurs, asmi yemmut Waraqa ibn Nawfal, فترة الوحي. Ah, la, netta lwaḥi-nni, ttawin-t ɣer Ḥira-nni, nnan-ak ttawin-t ɣer Ḥira-nni, ttṣariɛen-t dinna. Netta le temps akken ala d-yettaki akkin, tenna-as heddren, après dinna s-nnan belli zeɛma winna d Ǧibril i d-ittṣubbun fell-ak. Swaswa, atan. D'ailleurs, nnan-ak Buḥayra-nni, il a calculé amek as-ttawin ar Busra-nni. À l'âge, asmi yella ɛamayen neɣ twalaḍ wwin-t, tessuṭṭeḍ-it tayeḍ et tout et tout. Après, à l'âge de 20 ans, yewwi-t ɛemmi-s-nni ar Busra, yemlal dinna netta d Buḥayra-nni, yenna-yas i ɛemmi-s-nni, yenna-yas wagi ad yuɣal d nnbi. Ad yuɣal ad ixdem aya, ad ixdem aya. Après, dinna lɛulama cukken amek armi win i yeḥṣa s wannect-nni, ziɣ nutni ils ont calculé avant, avant, avant la naissance-ines déjà. Nnan-ak xemmen, c'est tout un complot i xedmen i wakken-nni ad t-rren d netta. Après, sḥefḍen-as cciɛer, sḥefḍen-as amek ara d-yetlu, am Lqur'an-agi tura f acu heddren akka-agi, amek ara Degmi, daymi, yeɛni ttbut iṣeḥḥan, d annect-nni i yeǧǧan yemxallaf Leqran mekwa, n Mekka, yemxallaf ɣef Leqran n Madina, mačči kif kif tira, mačči kif kif, mačči kif kif. D'ailleurs, netta ur d-yettwabder ara s waṭas di Lqur'an, à part rebɛa layat, yernu layat netta n Lmadina, mačči même pas tid yellan i Mekka. Tmeggifeɣ syenni. D'ailleurs, nnan-ak, amek akken i twala dagi, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ lḥaṣun, mačči d yiwet. Mačči d yiwet, a weltma. Mačči d yiwet. Mačči d yiwet. Sincèrement, d'ailleurs, ketbeɣ-ten-id akk, markiɣ, ẓriɣ, qqimeɣ deg ṣṣbeḥ, nekkini la ttgeɣ, amek ay xedmeɣ un petit résumé, mais dayen, bateɣ. Atan le résumé, atan t-id-qqaren s wallen-nsen. Voilà, d'ailleurs, ayen yellan, après, nnan-ak, twalaḍ ɣef win n Ɛumar ben Lxeṭṭab-nni. Aṭas, twalaḍ, ma tarumarkiḍ, mi d-yenna lḥaǧa, ad iruḥ ad s-yini ad m-d-yexdem akkagini, après 2 jours, 3 jours, ad tṣubb l'aya. Swaswa. De toute façon, ulac l'aya i d-iṣubben uqbel kra. Arma teḍra, arma yeḍra wayen ara yeḍrun, Muḥemmed ad innejmaɛ akked ccuɛara-nni-ines, ad sen-yini ɣiwlet, ɣiwlet, xedmet-d isefra ɣef wayagi yeḍran. Voilà. Neɣ netta s timmad-is, neɣ netta s timmad-is, quand il y a un événement, ad iruḥ ad yeɛzel iman-is, ad yexdem isefra, 2, 3 jours après, ad sen-yini, atan. Acu, leɛmer, ulac ayen i d-yenna Muḥemmed yeḍra. Ulac, ulac. D'ailleurs, tella yiwet, asmi akken mi d-yuki ɣer Ḥira-nni, iruḥ-d d tazzla ɣer Xadiǧa, ala s-iḥekku, ini-as yeɣli-d fell-i, waqil ttwazedɣeɣ, ini-as atan yekcem-iyi lǧen, amek i k-teḍra, akken i s-d-teḥka, teḥṣa d acu Xadiǧa. Tenna-yas xaṭi, tenna-yas d lweḥyi i k-id-yusan, ini-as nniɣ-am-id ala ttwazedɣeɣ. Amek i s-texdem, ḥaca-k leɛnaya, teqqim, tenna-yas rwaḥ, teqqim, tenna-yas rwaḥ, teqqim d Rebbi, après, ccɣel, amek ay d-nini, ɛawden-as s tiyita akkagini, yeṣreɛ zeɛma, après yusa-d lweḥyi-nni, netta lweḥyi-nni d acu, d Buḥayra. Yusa-d, iɛawed ihder-as-id. Yenna-yas imir, yenna-yas voilà, voilà, ihder-as-id, zeɛma imir atan am zdat n Xadiǧa, atan dɣa d ṣṣeḥ asmi d-yuki, ur ifaq ara belli est-ce que yuki-d neɣ yettwaṣreɛ neɣ acu ɣur-s, parce que teṭṭef-it tergagit et tout, tawla. Après, yenna-yas, est-ce que tumneḍ belli acu n dat? Yenna-yas xaṭi, yenna-yas aql-iyi ḥeḍreɣ, steɛṛfeɣ belli kečč d nnabi, keččini akka, keččini akka. Tenna-yas aṭas, aṭas akk i d as-tenna. Voilà, acu akk ara yexdem, acu, voilà, sinin ur ssinen amek ara steɛṛfen yis. Swaswa, tella, ayagi akk i d-tenniḍ akk yella. Voilà, yella, yernu Ṣaḥiḥ Lbuxari précisé-t-id, mačči ḥaca yiwen, aṭas i t-id, f lecɣal-agi-nni. Tenna-yas: "أبشر يا ابن عمي وثبت، فوالذي نفسي بيده إني لا أرجو أن تكون بي هذه الأمة." Voilà, tin akk. Après, mi s-texdem, akken i s-texdem, finalement, mi akken i d as-texdem le test, acu d as-tenna s tɣerbubt, tenna-yas: "أثبت، فوالله إنه لا ملك وما هو بشيطان." Wagi mi s-texdem le test-nni, am akken i s-texdem, ala, am akken i s-texdem akkenni. Voilà. Alors, anwi i ixedmen Leqran, anwi i yuran Leqran imezwura? Yella Waraqa ibn Nawfal. Waraqa, Waraqa, yella, voilà. Ɛubaydullah ben Ǧaḥc. Yella Ɛuthman ben Lḥuwayrit. Yella Zayd ben Ɛumrun ben Nafil. Yella Buḥayra Rrahib, akked Daḥya Lkelbi. Ala, surtout Buḥayra Rrahib, d netta akk, d netta i l'architecte, akked Nufel Waraqa, nutni l'architecte akk n wayen i s-yeḍran, n wayen akk i s-yeḍran, n wayen akk i d-yewwi, décidé d nutni ara igérin le monde. Donc, ayen ad kksen, kksen-t-id si Lyahud, si Tawrat, akked Nnaṣara, akked si tneṣranit, jemɛen, kksen-d akk acu yeffɣen fell-asen. D'ailleurs, même amkan-nni twalaḍ ttejra-nni ɣef wacu teqqim Meryem, anda i d-terba, tazanent, tazanent, ɣef wacu d-terba akken i Meryem, twalaḍ, yenna-yas Sidi Ṛebbi, yenna-yas lluẓeɣ, thuzz-d iman-is, tṣubb-d iman-is ɣer ɣur-s. Nnan-as même zeɛma, ɛawden-as la création, l'histoire i wannect-nni, nnan-as même Amina, truḥ am comme par hasard zeɛma, anda teḥṣiḍ belli d nnbi, zeɛma c'est des preuves comme quoi wagi ad yuɣal d nnbi, nnan-as même Amina, truḥ am ttejra-nni, teqqim dinna, seddaw-nni. Après 20 ans daɣen, zeɛma comme par hasard, Muḥemmed netta d ɛemmi-s mi d-uɣalen si ttejra, d imetjaren si d-uɣalen, comme par hasard, wwḍen-d armi d ttejra-nni, yeqqim seddaw-as. Alors que yeḥṣa netta, yenṭeq-d Buḥayra, ini-as, voilà, ini-as jamais iɛedda, jamais yeqqim fell-as uḍar, ini-as à part zeɛma nnbi d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi. Swaswa, swaswa. En fait, Muḥemmed yemlal Buḥayra sin iberdan. Asmi yesɛa 12 n sna, asmi yedda tikkelt tamezwarut. Asmi yesɛa 25 ans. Asmi yedda tikkelt tamezwarut akked ɛemmi-s ar Ccam. D ɛemmi-s, voilà. Iɛqel-it deg Buḥayra. Umbeɛd daɣen, asmi yebda ixeddim ar Xediǧa, iruḥ netta akked Maysara ar Ccam. Daɣen, mi wwḍen anda akken yezdeɣ tmezgida-nni, anda yezdeɣ Buḥayra-agi, Rrahib, yeffeɣ-d ɣer-sen, yenna-yas: "A Maysara, anwa-t daɣen wagi?" Ur ken-nneɣ d-yessin-it asmi yesɛa 12 ans. Acu, amek yewhem deg-s asmi yesɛa, ad nini, 20 ans? Niɣ yessen-it, iwala-t, yeẓra belli iwala-t asmi mecṭuḥ, iwala xatim n nnubuwa di tuyat-is. Xatim n nnubuwa. D'ailleurs, ɛemmi-s iwala, la première fois asmi iruḥ akked ɛemmi-s, ihedder yid-s, amek, juste zeɛma iwala udem-is, as-iqqar wagi d nnbi. Ini-as amek ay d, ini-as ɛemmi-s-nni, amek ay d-tenniḍ akkagi? Ini-as, nniɣ-ak-id d nnbi, xezzer ad tafeḍ yesɛa ccama, ccama i teɛrurt-is. Après, dini tweḥden amek, d acu-t rrahib Buḥayra-agi bac ad iḥṣu belli tella ccama deg uɛrur-is? Est-ce que yettkacaf? Est-ce que, il y a beaucoup de questions ɣef annect-agi, acu, même lɛulama, yusa-yasen-id bizarre. Ma yezmer tura ass-agi yineslem ad aɣ-d-yini amek, acimi fatara lwaḥy asmi yemmut Waraqa ibn Nawfal? Ah, là, justement, mi d-smektaɣ, asmi d-iḥḍer après yemmut Muḥemmed, nnan-ak imir yeqqim qrib yedderwec, parce que win i s-d-yettaken les idées, win i s-d-yettaken, i s-yettɛawanen irkelli yemmut, donc la main droite-ines truḥ-as. Le bras droit. Après, amek, ah, là, après, amek ara yexdem, umbeɛd ixeddem des crises, ixeddem et tout. Swaswa. Après, zeɛma ma d-yaki, ad k-yini, ha-t-an, acu d-yeɣlin fell-i, ha-t-an, zeɛma ha-t-an la d-yettṣubbu fell-as lwaḥy et tout. Nnan-ak ad yettarra iman-is d aderwic, nnan-ak sya waqila ad yessuicidi waḥed 10 fois neɣ amek akkenni, neɣ ma plus. Armi d asmi après, commencé imir ikemmel, yettkemmil, yettawi-yasen-id akk tiqsiḍin akk yesduhun-iten, bac i commencé kecmen tamnent, steɛref imir Xadiǧa, ɛemmi-s, jeddi-s, voilà, et cetera. Après, yewwi-yis lumma kamel. Swaswa, swaswa. Ayagi akk i d-tenniḍ akk yella, aql-i ttqellibeɣ kan. Oui, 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 annect-agi akk ur t-neɣɣar ara akken mi nniɣ-ak-id d bac plus 5. Ttneḥcameɣ ma ad teqqareḍ belli bac plus 5. Mais la curiosité tečča-yi, sincèrement. Annect-agi ur t-neɣɣar ara. Ḥṣiɣ acu ɣriɣ i le primaire, le CEM, lycée sciences islamiques, sɣarayen-aɣ kan ɣasl lmayyit, wihin, wagi, mais surtout, surtout, acu anda bateɣ xilla, anda à chaque fois, Ɛumar ben Lxeṭṭab ur s-teɛǧib ara lḥaǧa, d-iruḥ as-yini Nnbi, ah, wah, wagi mačči d ṛṛay, ilaq ad t-nexdem wayagi. Même pas la nuit-nni kan ad tṣubb l'aya. Dɣa akken i tt-id-yenna Ɛumar ben Lxeṭṭab, akken ara d-tas. Azekka-nni diɣ, à chaque fois ma s-teɛǧib ara lḥaǧa. Et en plus, acu yessewhamen, ccɣel, Ṛebbi-agi ṣafi, mačči Muḥemmed-nni umi yesmeḥsis, ṣafi, ẓriɣ ad tfehmeḍ, ccɣel, Kullec d akellex. Ini-t kan. Akellex, voilà. Voilà. Tanemmirt a weltma. Ad nefk awal i wiyaḍ, ǧǧiɣ-am talwit, ar tikkelt nniḍen.